Марк. 12-нче бүлек. Гайса уларга кисса һөйләй башланы. Бер кеше йөҙөм баҡсаһы ултыртҡан. Уны ҡойма менән уратып алған, йөҙөм иҙеү өсөн һыҡҡыс ҡаҙыған, ҡарауыл манараһы төҙөп ҡуйған. Һәм баҡсаны йөҙөм үҫтереүселәргә ҡуртымға биреп, үҙе сит яҡҡа китеп барған. Емеш йыйыр ваҡыт еткәс, уңышынан үҙ өлөшөн алдырыр өсөн хеҙмәтсеһен ебәргән. Ә йөҙөм үҫтереүселәр хеҙмәтсене тотоп туҡмап, буш ҡул ҡайтарған. Хужа икенсе хеҙмәтсеһен ебәргән. Әммә быныһының башын йәрәхәтләгәндәр, мыҫҡыл иткәндәр. Тағы береһен ебәргән. Уны ла үлтергәндәр. Ул ебәргән башҡалар менән дә шулай эшләгәндәр. Ҡайһыһын туҡмағандар, ҡайһыһын үлтергәндәр. Хужа ахыр сиктә, улыма хөрмәт күрһәтерҙәр тип уйлап, ғәзиз улын ебәргән. Әммә йөҙөм үҫтереүселәр үҙ-ара: был вариҫ, әйҙәгеҙ уны үлтерәйек тә, уға ҡала торған мираҫ беҙҙеке булыр тейешкәндәр. Улар уны тотоп алғандар, үлтергәндәр һәм йөҙөм баҡсаһынан сығарып ташлағандар. Инде баҡса хужаһы нимә эшләр? Ул килеп йөҙөм үҫтереүселәрҙе үлтерер ҙә, баҡсаны башҡаларға бирер. Изге яҙмала төҙөүселәр яраҡһыҙ тип кире ҡаҡҡан таш иң мөһим мөйөш ташы булды. Был Раббы тарафынан эшләнде һәм беҙҙең өсөн ғәжәйеп хәл тигәнде лә уҡыманығыҙ мәллә? Ҡиссаның үҙҙәре тураһында икәнен аңлап, Яһүд башлыҡтары Гайсаны ҡулға алырға теләне. Ләкин халыҡтан ҡурҡып баҙнат итмәне. Шунлыҡтан уны ҡалдырып киттеләр. Бәйләнерлек һүҙ әйтмәҫме тип, бер нисә фарисейҙы һәм Ирод батша яҡлыларҙы Гайса янына ебәрҙеләр. Улар килеп: Остаз, һинең дөрөҫөн әйтеүеңде һәм бер кемгә лә ярарға тырышмауыңды беләбеҙ. Кешеләрҙең кемлегенә ҡарамайһың, әммә дөрөҫлөктән ситкә китмәйенсә, Алла юлына өйрәтәһең. Әйтсе, Ҡайсарға һалым түләргә рөхсәт ителәме, әллә юҡмы? Беҙгә түләргәме, юҡмы? Тинеләр. Уларҙың ике йөҙлөлөгөн белеп, Гайса: Ниңә һеҙ миңә ау ҡораһығыҙ? Миңә динар алып килеп күрһәтегеҙ әле. Тине. Уға динар бирҙеләр. Гайса уларҙан: Бында кемдең һүрәте төшөрөлгән һәм кемдең исеме яҙылған? Тип һораны. Ҡайсарҙыҡы? Тине тегеләр. Ҡайсарҙыҡын Ҡайсарға, ә Алланыҡын Аллаға бирегеҙ. Тине Гайса. Улар Гайсаның яуабына хайран ҡалды. Үленән терелеүҙе инҡар иткән саддукейҙар Гайса янына килеп, һорау бирҙеләр. Остаз, Муса ҡанунда беҙгә, әгәр ҙә кемдеңдер туғаны балаһы булмайынса үлеп китеп, ҡатыны яңғыҙ ҡалһа, ул был тол ҡатынға өйләнһен һәм үлгән туғанының нәҫелен дауам итһен тип яҙып ҡалдырған. 7 бер туған булған. Беренсеһе өйләнгән һәм балаһы булмайынса үлеп киткән. Уның ҡатынына икенсе туғаны өйләнгән һәм ул да бала күрмәйенсә үлгән. Өсөнсөһө менән дә тап шулай булған. 7 бер туғандың береһе лә нәҫел ҡалдыра алмаған. Бөтәһенән аҙаҡ ҡатын да вафат булған. Үлеләр терелгән ваҡытта ул ҡайһыһының ҡатыны буласаҡ? 7-һе лә уның ире булған бит. Яңылышаһығыҙ. Тине уларға Гайса. Беләһегеҙме ни өсөн улай? Сөнки һеҙ изге яҙманы ла, Алланың ҡөҙрәтен дә белмәйһегеҙ. Үлгәндәр терелеп торғас, өйләнмәҫтәр ҙә, кейәүгә лә сыҡмаҫтар. Улар күктәге фәрештәләр кеүек буласаҡ. Ә үлгәндәрҙең терелеп тороуына килгәндә, Муса китабының янып торған күгән ҡыуағы тураһындағы өҙөгөндә Алланың уға «Мин Ибраһим Аллаһы, Исхаҡ Аллаһы һәм Яҡуб Аллаһы» тигәнен уҡыманығыҙмы ни? Алла үлеләр Аллаһы түгел, ә тереләрҙеке. Һеҙ бик ныҡ яңылышаһығыҙ. Уларҙың бәхәсләшкәнен ишеткән һәм Гайсаның садукейҙарға яҡшы итеп яуап биргәнен күргән бер ҡанун белгесе уның янына килеп: Бөтә әмерҙәрҙең ҡайһыһы иң мөһиме? Тип һораны. Беренсе әмер. Тип яуапланы Гайса. Тыңла, Израиль. Беҙҙең Аллабыҙ Раббы берҙән бер Алла. Раббы Аллаңды бөтә йөрәгең, бөтә йәнең, бөтә аҡылың һәм бөтә көсөң менән ярат. Ә икенсеһе былай:
Яҡыныңды үҙеңде яратҡан кеүек ярат. Быларҙан да бөйөгөрәк әмер юҡ. Яҡшы әйттең, остаз. Тине ҡанун белгесе. Алла берҙән-бер һәм унан башҡаһы юҡ тип дөрөҫ әйтәһең. Уны бөтә йөрәгең, бөтә аҡылың һәм бөтә көсөң менән яратыу, һәм яҡыныңды үҙеңде яратҡан кеүек яратыу, тулыһынса яндырылған һәм башҡа ҡорбандарҙың барыһынан да мөһимерәк. Ҡанун белгесенең аҡыллы яуап биреүенә Ғайса Һин Алла батшалығынан йыраҡ түгел. тине. Бынан һуң бер кем дә Ғайсаға һорау бирергә баҙнат итмәне. Ул Алла йортонда өйрәтеүен дауам итеп, былай тиеп һораны. Мәсихте Дауыт тоҡомо тип ҡанун белгестәре нисек әйтә ала? Изге рух тәҫире аҫтында булып, Дауыт үҙе үк, Раббы Аллам хужама әйтте. Мин дошмандарыңды аяҡтарың аҫтына һалғанға тиклем уң яғымда ултыр тип әйткән бит. Дауыт үҙе Мәсихте хужам тип исемләй. Шулай булғас, ул нисек итеп Дауыттың тоҡомо була ала? Күмәк халыҡ төркөмө Ғайсаны рәхәтләнеп тыңланы. Ул үҙенең нәсихәтендә: Ҡанун белгестәренән һаҡ булығыҙ. Улар оҙон кейемдәр кейеп йөрөгәнде. Баҙар майҙандарында үҙҙәрен ололап сәләмләгәнде. Ғибәҙәтханаларҙа, алғы урындарҙа һәм мәжлестәрҙә иң түрҙә ултырырға ярата. Улар тол ҡатындарҙың мөлкәтен үҙҙәренә ала. Кешеләр күрһен өсөн оҙаҡ итеп доға ҡыла. Ундайҙар айырыуса ҡаты хөкөм ителәсәк. тине. Ғайса саҙаҡа һандығы алдында ултырған килеш халыҡтың аҡса һалыуын күҙәтте. Байҙарҙың күбеһе мул итеп һалды. Бына ярлы ғына бер тол ҡатын килеп, 2 ваҡ баҡыр аҡса, 1 кадрант һалды. Ғайса шәкерттәрен саҡырып, уларға: Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Был ярлы тол ҡатын саҙаҡа һандығына бөтәһенән дә күберәк һалды. Тегеләрҙең барыһы ла үҙҙәренән артҡанын бирҙе. Ә ул, ярлы булыуына ҡарамаҫтан, үҙендә булғандың бөтәһен, йәшәү өсөн күпме кәрәк, шуны һалды. тине.